Report. Good afternoon, Mrs. Reid. You guys see how you guys deal with things? Number one, what is bugging me? You and Mrs. Taylor are very unprofessional, especially Mrs. Taylor. How you guys handle the situation is not the correct way. When I was in the interview, you said that it was 38,000. And of course, I watched how you were behaving when I mistakenly say 30,000. Second of all, 30,000 can't pay nobody. And you are with fiasco and a register. But you and your ugly man, and ugly looking Taylor, and ugly looking Taylor man. Unu think unu can tek people good, good, righted pickney tek turn idiot? Let mi tell yuh this. Yuh see yuh go a Sam Sharpe, go and go work in yuh school. 'Cause none a unu nuh shape like mi, none a unu nuh look like mi, and none a unu nuh educated more than mi. So yuh see di 35,000, unu can tek it and push it up inna unu batty hole and tek it up back and near mi. Tomorrow morning, I will be reporting that school to the Ministry of Education. So unu can stay deh and think seh unu go deh run school and inna register and waan underpay people and tek how much lesson plan from people. I wish you happy riddance with di lesson plan yuh get already. Old viper, old cockroach, old seka concubine, di two a unu. Two a unu fi a shit. Yuh nuh haffi see mi as a professional. Yuh nuh haffi employ mi because mi neva go tek yuh work a no place inna di first place. Number one, unu school nuh deh pon no map. Unu school nuh knowing. Nobody nuh waan work fi unu 'cause di two a unu a two set a concubine. Di two a unu a two set a termite. Unu nuh waan talk di truth seh di teacher weh wehn did deh, unu wehn deh underpay her. 'Cause when she go inna di interview, unu tell her seh how much she go pay, unu go pay her. And when she tek di work, unu underpay di woman. And dem work out di woman. But mi have news fi yuh, yuh scrimmage, yuh under-looking privileged dog. Yuh look like a dog weh have mumps. Yuh look like a dog weh waan lamb pile. Mek mi tell yuh this. None a unu can underpay mi and mi work wid unu. None a unu nuh have nothing bad fi seh bout mi. 'Cause yuh see when yuh wehn deh hype up yuh likkle nasty, sickening, shit house, sick stomach self Thursday, how mi humble and a watch yuh when yuh deh pon di top a yuh voice bout 35,000 we have to pay and 35,000 it is. Yuh need fi tek it and buy some food nyam and buy one bokkle a lamb pile behind it. And back a dat, buy one bokkle a Gramoxone. Nuh know seh yuh fi conduct yuhself how yuh deh talk to mi Thursday. Like mi yuh daughter. Yuh cyaan chat to yuh ugly looking daughter, yuh ugly looking man so. Mi deh carry di key go down yuh man workplace right now go gi him or tomorrow. So mek mi know when him did deh fi carry go gi him. Dat mi deh mek yuh know. Unu cyaan style nobody wid unu school weh nuh deh pon map. Unu school nuh register. Nobody nuh know unu school. Unu school a one likkle underprivileged, broke down building weh nobody nuh waan go inna. Much less unu school nuh have no name. Di lady a ministry mek sure call mi Friday and seh to mi, if my name is on di thing, I must be careful how I go about this school and mind my reputation. Mi nuh waan no more warning from ministry. Unu coulda never get mi fi work a no place. But come pon YouTube bout 35,000 yuh have to pay and 35,000 it is. Yuh a nobody? Go tek yuh 35,000 and buy one bokkle a lamb pile. But come pon unu. Come pon unu. Yuh fi ever shit. Mek mi know when unu go get, mek mi know when fi go carry key go gi yuh man. Or mi go lef di key a Barney Street police station go pick up dat deh. Fi ever shit house and kiss mi ass pon back a dat too. Shouldn't be the one telling me about unprofessionalism because yuh nuh professional. Yuh nuh dress professional. Yuh face nuh look nowhere near professional. And guess what? Yuh nuh talk to people professional. So yuh see when yuh deh correct people, check yuhself. Check yuhself. And yuh weh go chat bout how, weh go look pon mi fi underpay mi. Yuh need fi go sit back in di drawing book. Yuh need fi go back go tan up inna di drawing line. And yuh need fi go back go reborn over. Yuh ugly looking same thing like a when dog waan lamb pile. Come offa mi phone. But yuh waan correct. And go nyam out yuh man batty hole and tek di 35,000 and go buy some tablet, some iron tablet and vitamin and Peritol and some food and some cornmeal and some lamb pile and Gramoxone behind dat old drunk crow. Anybody yuh waan mek listen yuh voice note and mi nuh response.